Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Area don cast again. Area don cast again. Like, my people. E pain me for people when e be say dem no dey use their brain take dey reason this matter well. E dey pain me for people when e be say dem just dey conclude for nothing. Dem just dey conclude when dem no sit down reason this matter well. Yul Edochie is not okay. Yul Edochie brain has been used. Yul Edochie is not okay. I will continue to say it. Judy Austin is the one operating Yul Edochie platforms, the Facebook page, the IG, all of his platforms. Judy Austin is the one operating it because I don't think Yul Edochie will be doing this. And Judy Austin, this is just the beginning of your shame and disgrace. Una never hear story of Tonto Dike ex-husband and the wife, unfortunate wife, when he say in new marriage church, Roslyn. My people, una never hear story. Woman, when he snatch you from another woman hand, wetin make you feel say that woman no go comot leave you? Or man, when he leave his wife, come follow you, wetin make you think say the man no go leave you tomorrow, follow another woman? I dey imagine when I go dey see second wives go dey cry say man dey date on top of them, man dey carry woman on top of them. You forget say na another woman dey house when you go enter. Our wegbe, wahala no dey finish, my people. You forget say another woman dey house when you go enter. Now you dey cry make dem no marry join you, and dem come marry you join another woman for house. Shy, wickedness dey life. My people, una never see wetin Yul Edochie post recently. Una never see am. The video when Yul Edochie post, and when he come capture am say, many people don't know the real story. The real story will come out soon. Chief Pete Edochie, Judy Austin, Yul Edochie, this is how it all started. And una think say na Yul Edochie post that video? No. No be Yul Edochie. I dey imagine where e for be say location, pictures and film, na person come dey post, take dey talk say this is how it all started. Even the Judy Austin, Judy Austin no dey okay again. You people will be very, very shocked at the end that Judy Austin, after confession, Judy Austin go run enter street naked with nakedness. Just as Rita Edochie respond, una know say this one na the Odogwu woman when e dey inside this matter. She no dey fear. She dey respond anytime, any day. Where she for respond say, ha ha, laugh emoji. No evidence. Una go explain tire. Hey, Chineke. Drama devil was picked through the help of hired workers in Onitsha. So, bikonu, since when movie pictures don turn una to see evidence? Hey, since when movie location pictures and video don turn to evidence, my people? Like, are these people okay? God of Queen May, what God cannot do does not exist. Like, God of Queen May is really dealing with these people. There is no peace for them. There is no peace for them, my people. A lot of people eyes don open now. A lot of people don see am say, Queen May no get wetin she do for this matter. Some people dey come out, dey talk say maybe Queen May no dey give Yul Edochie punani again like that. Queen May dey always dey talk no, no. Eh? No, no, no. Queen May dey talk no. If you no dey give am punani, make e for go dey do the thing for outside, but no be to say e wan marry. But this is beyond punani to give man. This is beyond it. People should just reason with their brain. People should just reason with their brain. Yul Edochie and Judy Austin, which story? We don hear all the story. And without we no even hear, we know that Queen May is a good woman. We know that Queen May is a good woman. There is no way you people will come out to paint it. Yul Edochie, if una like, una go bring somebody come out, come talk, say, na this person you come meet on top of Queen May for your matrimonial bed. We will not still believe because we don already love and believe May. We will not also believe you people. Like, seriously, my people, wetin dey sup? Wetin dey happen? Wetin dey sup? Wetin dey happen? Dem really say wahala no dey finish. Dem really say wahala no dey finish. Imagine wetin Judy Austin, because na Judy Austin post this, no be Yul Edochie. He say many people don't know the real story. The real story will come out soon. Yesterday, the friend post say the game is about to change. No way. Una no go fit hurt Queen May again. Una no go fit hurt her children again. You people has done the worst to her, which is by taking her first son from her without her going to see that child again forever. Una don do the worst. And there is nothing you people can be able to do to her again. My people, how una see this matter? How una see this matter? Dem go hired people from Onitsha, as Rita Edochie talk. Take go pay Judy Austin bride price. And then they come out, they come, they boast. My people, another breaking news don enter market o. Yul Edochie, I say Yul Edochie, Tonto Dikeh ex-husband, Chochi, Olakole Chochi, when he say he don marry Roslyn, say they don born one pikin. Their marriage don scatter o. What you take by snatch will also leave you by snatch. Yes. Wetin you take in a wrong way will also leave you in a wrong way. How second wife go dey cry say man wan marry join am? Una don see that one no be witchcraft? Second wife dey cry say her husband dey go dey carry woman for outside. Second wife dey cry say her husband wan marry join her. You forget say you come meet woman for house, they go marry you join another woman. Shy. My people, that one na for another ogbonge video. But this one na for Yul Edochie and Judy Austin. Judy Austin, Yul Edochie, make una zukwanike, make thunder no strike una. Make una zukwanike, make una rest. Abeg, wa ewewo. Na vanuhu e salu wa yoto. Na vanuhu e salu wa yoto wa ewewo. Ora tu agbe ma. If e too much, e no good. Too much of everything is bad. My people, abeg, God go bless una. Make una help me share this video. See you guys on my next video. Ciao.